28 czerwca odbył się 9. Festiwal Truskawek Kaszubskich. Na odwiedzających czekała moc atrakcji. Festiwal Truskawek Kaszubskich to wydarzenie cykliczne oferujące świeże truskawki kaszubskie i produkty lokalnego pochodzenia prosto z Kaszub. Dostępne były również inne, wysokiej jakości produkty z Pomorza i Polski. Na szczególną uwagę zwracały stoiska lokalnych kół gospodyń wiejskich i lokalnych firm, oferujących produkty wykonane na bazie truskawek kaszubskich, jak również świeże truskawki kaszubskie prosto z pola, pochodzące od lokalnych plantatorów. Ciekawa była również oferta kaszubskich rzemieślników, garncarzy, ceramików z Chmielna, jak również twórców pielęgnujących tradycje kaszubskie takie jak rogarstwo i wyrób tabakier, wyroby z haftu kaszubskiego, czy biżuteria inspirowana truskawkowym motywem. W ciągu dnia odbywało się kilka interesujących konkursów. Konkurs imienia Heleny Gruchałowej o Puchar Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi za najlepszy produkt z truskawek kaszubskich. Konkurs na najatrakcyjniejsze stoisko 9. Festiwalu Truskawek Kaszubskich. Konkurs Truskawkowa Kreacja. Konkurs Królowa Truskawek Kaszubskich. W ciągu dnia odbywały się również pokazy kulinarne, a ich tematem przewodnim były oczywiście truskawki kaszubskie. W ramach festiwalu odbyło się bicie rekordu Polski na największą porcję rogalików z truskawkami, które przygotował znany kucharz Łukasz Konik wraz z pomocnikami. Była to iście mistrzowska robota. Truskawkowe pokazy kulinarne i degustacje przygotował Sebastian Cichy. I teraz czas na pierwsze miejsce, rozumiem? Na 9. Festiwalu Truskawek Kaszubskich. W konkursie Truskawkowa Kreacja w kategorii dorośli. Pierwsze miejsce otrzymuje Koło Gospodyń Wiejskich Ekobabki z Chmielna. Brawo! Brawo! Jest koszyczek! Trzymaj, żeby nic nie spadło, bo to jest najważniejsze. Szanowni Państwo, za chwilę będziecie mogli sobie z nimi zrobić zdjęcie, chwalić się właśnie. Dzieci w konkursie Truskawkowa Kreacja otrzymuje Kacper Trawc. Brawo, Kacper! No to Sebastianie nasz przyszły na rybek. Coś tak czuję, że będzie nieźle mieszał. W konkursie Truskawkowa Kreacja w kategorii dzieci wyróżnienie otrzymuje Dominika. Na zdrowie bliższy się wydaje człowiek, sercem i stęsknoty pęk. No co, panie wójcie, liczymy oficjalnie ile mamy? No to bardzo proszę, na głos można sobie liczyć. Że została minuta. Tomku, proszę sprawdź zegarek, czy faktycznie jest tak, jak nasi goście mówią o tym i faktycznie za minutę będziemy mogli powiedzieć, jaka jest ilość. Tomek mówi skrupulatnie i bardzo uczciwie. Mają rację. Drodzy Państwo, 1500
70 rogalików. Mamy rekord polski. Brawo! Brawo! Smaków nie da się opisać. To trzeba było poczuć. Wieczór umilił i widownię rozbawiła gwiazda wieczoru. Kabaret Czwarta Fala. Organizatorem wydarzenia był Gminny Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Chmielnie.